Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikukelengi kami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta si dari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Sitahanen Deket Tanggung Jawab. Si tersurat i bas Lapihen si Mbadia, imo 1 Korin 10 ayat 1 soh 13. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat 13-ken si mendok, "Ai nasa pengojin si nirasaken ndene, pelin pengojin biasa ngo i bai jelma. Tapi ketoken ngo Debata, ai oda ipedu kene ioji lebih daripada gegoh ndene. Sinderang sempa taba kene pengojin i menter iurupi ngo kene, asa tergongken kene." Bapa inang, sada kalak perkerejo terdapet nangko kepeng i sada perusahaan. Pimpinan perusahaan i keembah masalah i mi ranah hukum. Akhirna, perkerejo i imasukken mi penjara. Itiki roh keluargana nalako mendahi ia, ia mendokken, "Tangiangken kene mo aku, asa boi kuat kilewati cobaen en." Bagi mo idokken. Cobaen nggati kalon ngo si artiken na roh i luar nai, janah oda terkait mi pengelako ni jelma. Marang pe, mbue ngo jelma mendokken mula masalah i rohna kan Jahoba nai. Itiki kejadin kedabuhen Israel, kalak i sepenuhna oda lepas tangan. Tuhu ngo i, berat kalohon ngo si nialami kalak i itiki perdalanen i padang gurun. Tapi Jahoba memere kalak i gegoh deket pengurupin janah pemeliharan si merkuasa. Lot ngo pilihen mendahi kalak idi asa tong taat manang pe percaya mi Tuhan, deket bagi ma sebalikna. Tapi sayang, kalak i kipilih sebalikna. Deba umat Israel kipilih lako memberontak, bahkan naing menadingken Jahoba. Kumerna idi, Israel mertanggung jawab kumerna pilihanna idi. Israel oda boi kepeluah dirina atas kade si nipilihna, imo pilihenna si salah. Bapa inang, kita pe mertanggung jawab manang kade pe keputusen manang tindaken si kita bain. Kita oda ndorok kisalahken keadaan, apalagi kisalahken Tuhan. Karina keputusen si enggo kita bain i bagesen kehendak kita. Jahoba enggo merjanji, manang bakune pe kesusahen deket keadaenta, pasti oda melewati kekuatenta, janah Jahoba oda membakin kita mengelewati cobaen i sadanta. Percaya ngo kita? Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Pencobaan si kita rasaken membakin kita asa lebih percaya deket membain kita asa lebih taat mendahi Jahoba. Bagi mo renungenta si dari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken BAK dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, Bapa Inang enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.